Фыццӕгӕм августӕй Уӕрӕсейы райдайдзӕн хъӕууонхӕдзарадон рафыст. Йӕ сӕйраг хӕс у бӕстӕйы ацы къабазы райрӕзт цы уавӕры ис, уый сбӕрӕг кӕнын. Рафыст фарстатӕн дзуапп дӕттынӕн бахъӕудзӕн 15 минуты. Цӕгат Ирыстоны ахӕм куыст бакӕнын хъӕуы 66 000 объектӕй фылдӕры. Уыдон сты хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ, ацы къабазы фӕллойгӕнӕг амалхъом адӕм, ӕнӕкоммерцион ӕмхӕларадтӕ, стӕй хъӕуты цӕрджытӕн хи хӕдзӕртты цы фермерон хӕдзарӕдтӕ ис, уыдон. Ныхасы бар Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Цъӕх уӕлӕдарӕс, къухты планшет, хъӕууонхӕдзарадон рафыст кӕмӕн бабар кодтой, уымӕн йемӕ ӕнӕмӕнг вӕййы ӕвдисӕндар дӕр. Кцойты Маринӕ кусы Рахизфарсы районы Цӕлыччы, зилы хӕдзӕрттыл ӕмӕ кӕны ӕрфарст. Сыфы цы фарстатӕ ис, уыдонӕн цӕрджытӕ дзуапп куы радтой, уӕд сбӕлвырд уыдзӕн, хъӕуты цӕрджытӕ зӕххытӕй куыд пайда кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай бӕрӕг уыдзӕн хъӕууонхӕдзарадон культурӕтӕ цас бынат ахсынц ӕмӕ фылдӕр цы дыргъбӕлӕстӕ зайы адӕммӕ, уый. Адӕммӕ джитъритӕ ис, пъамидортӕ, нуры, хъӕдындз, цӕхӕрадон алцыдӕр ис. Адӕммӕ ис хъомтӕ, фыстӕ дӕр сӕм ис, фӕлӕ сӕм фылдӕр ис тиутӕ. Хуыбецты Изӕй цӕхӕрадоны фӕткъуытӕ рӕгъӕд кӕнынц, ам зайы алтъами дӕр, сӕнӕфсир дӕр. Йӕ зӕххы хайыл цы нӕ рзайын кӕны, уый зын зӕгъӕн у. Алы халсар, алы дыргъ ӕмӕ гагадыргъ дӕр ӕм ис. Изӕ дары кӕрчытӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хӕдзарадӕй разы у. Хӕрыны фаг исты цӕхӕрадоны кӕддӕриддӕр разыны. Ныр дӕр хъӕрхуыппӕн хъӕдур тоны. Я сама посадила и свое без химических добавлений. Собираю лучше этого, что будет вкусное и натуральное. Цывзы, джитъри, кӕрдо, бал, рафысты архайӕг йӕхимӕ алцыдӕр фӕнысан кӕны. Санахъоты Эдуард ӕвдисы йӕ цӕхӕрадон ӕмӕ дыргъдон. Банымадтой фосы мыггаг дӕр. Бинонтӕм ис хъуг ӕмӕ дыууӕ роды. Фарстатӕ 15 минутӕй фылдӕр нӕ бацахсынц. Рафысты архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы ӕрмӕст хъӕуты цӕрджыты. Горӕттӕ хъӕууонхӕдзарадон рафысты нӕ архайынц. Опасаться гражданам ничего не стоит. Информация, полученная в переписи, она вся обезличена, конфиденциальна. Поэтому никакие фискальные меры предприниматься к гражданам личных подсобных хозяйств не будут. Это показали уже две предыдущие переписи, которые проходили в 2006 году и в 2016 году. То есть никакие налоговые органы после проведения переписи к ним не приходили. Хъӕууонхӕдзарадон организацитӕ, фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ амалхъомтӕн рафысты бацархайӕн ис онлайн хуызы, Росстаты сӕрмагонд фарсыл. Ацы аз цӕуы ног технологон ӕмвӕзадыл. Цӕгат Ирыстоны хыгъды ис 66 868 объекты, уыдонӕй 65 138 хи хӕдзарады. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.